sa pole tunu pele le fo TAEAO fo TAEAO manino TAEAO au le lo famale matango fio tato le malo tato faolo Yesu Keriso malo le fola unuia malo fo ile la usu le TAEAO ya leo tato tau mai tato por kalami fa wau le malo TAEAO FAALEAGAGA ya wa ia vai ainga ma vai tau mafa tau singa fo i o nei TAEAO ia anga le atu le tua i le whaawina o 𝚟𝚑𝚘𝚎𝚘 ai selfenga ia i o so tato ainga ia malawa singa fo i o le nei aso mo le atu le whawtaitele le tama whaiwhiau sunga le whawhengai ngai a fiu mo le tato tutulima le afi nei TAEAO le upu whaawina le tua ia sa tonga tauina ai le ainga le whatuatua malo whawtai ia le ala usu fo i o wale tato por kalame i le TAEAO ma le TAEAO mo le atu le whawtaitele lawa i au na le tua o loo mato militino whatas fo i nei misiona ma le tala inga ia iai le anga le lei o le tua i le whenga iai ia matiu te fo i mawhaiva le nei aso whawtai atu i le tapo inga si o tato atu le pele o Samoa i lau te talo o lau tapo inga ia e mai se fo i o lau whaiva i lau tau pitola au ia o lau tau whaanono manui le lia wase manui o Samoa o le tatou malu TAEAO FAALEAGAGA le TAEAO ia moli atu mo o e lau por kalame au auna atu ai le tatou malu TAEAO FAALEAGAGA e maua le tatou tusi na o lungo le tatou por kalame filifili ni tai fou filifili ni tai le lei filifili ni tai e matatau i le atua filifili ni tai e alo lofa i le atua filifili ni tai e ami o tonu filifili ni tai la tau te muli i le mea e fina ngalo i ai le atua o le whamanatu la lea tato por kalame nei TAEAO ina ia tatou tāpena ma whaasaunia i tatou i le nei fo i waiaso o tatou wangatu i le whainga whilwhilinga si o tatou atunu. O wani ngalo i at oi kirisiano e whai lau whilwhilinga, e whai lau palota, e whai lau e tisi. Alisini lava ia ma le wha moe ina ia maua i tatou le ola e whaavavau na fola ina mai talu mai tau sanga o le vavau e le atua o loo tatou au nai o le atua e whai mai e le mawhai o na tala pelo ai se tangata na whaamawhanawhana atu ai le apostolo nu ese po le apostolo Paulo i le whaife au po le au na le atua le sunga ia tito ina ua tuina le sunga ia tito i tono le kalesia ma whapena ona ia le tua ia tatonu leo ua whale tonu mai tatou Facebook live ia ele whaina leo loo anga e tu lava tatou polokalame lungo tatou platform solo anga e tu tatou polokalame au ina wala au ile tua ile au na ina ua anga ia tu tangata o tito i tono le kalisia i Gereta ma le wha moe o le apostolo
I le whaatua o le whaiwheau, i le whaatua o le nei tangata o tito. Na filifilia ai e le atua. Ma ia I loa le leia I le upumoni e ipu ai le amiu atua. Ma le wha moe I le ola e whaavavau. O le ala ua wha loa ma I le fionga le atua. I le tala inga al tangata o Paulo e fisoso ni atua I le whaiwheau, le sunga ia tito, I le kalesia, I ke reta, ma whaapea na upu. Tito, o whaali mai lava le fionga le atua nei o na po e te tauai. E le tala inga ua tuina mai a tiau e tusa ma le polo inga le atua lo tātou whaola. Amene. Le ala ua tusi atu ia le apostolo I le whaiwheau po le tangata o tito le au auna le atua. Tito le mea lea na o tuinai o I ke reta. Ina ia e whaatonu atu I mea watotoi. Ma ia e tō fia toe ina I lea ai ma lea ai. Whaapei o na o whai atu ai a te oi. Sa molo watu no pele le nei fo I TAEAO ma le nei fo I tato I ai le tato polokalame o le MALØ TAEAO FAALEAGAGA. O loo tato wav ai atu I le atua. E lawa le taltonunga so Samoa I o loo no pia I mau I Samoa I atu no mau. E le o whaanono manui le li ia wase manui o Samoa. I le neiva yaso awanga atu si o tātou watu nuu mo le whainga filfilinga. I ia le ali. Awanga atu si o tātou watu nuu. Ia awa le whaamoe moe o le nei tausanga. A o mea la ia na whaatonu le apostolo Paulo na tali I FAALEAGAGA po o le whaiwheau po le au auna le atua tangata o tito. Whe meila I o le apostolo ia tito o le mea lea na outu inai o I ke reta. Ina ia e whaatonu atu I mea watotoi. Ma ia e tō fia toe ina I lea ai ma lea ai whaapei o na o whai atu ai a te oi. O le filinga la lea o toe ina I lea ai ma lea ai. Lea lau tātou wawa ai atu ai le nei. I tātou tusi le nei TAEAO. Amen. Ma ia le apostolo Tito. Ai se tasi e le mtau le ngaina. O le tane al fafinge to tasi. O iaia na whanau e whaatuatua. E le I tā ua I la tau wau lava vale pe soli tu la fono. Nei vaenga mua I o te fia tala atu mo oi sa molo watu no pele le TAEAO. O le basic requirement o le tu la fono. O mea watu toi Tito le mea lena o tuina I oi ke reta. Ina ia e whaatonu ina mea watutoi. Ma ia e tō fia toe ina I lea ai ma lea ai. O leanga waa mua o loo tala noa mai lea fionga le tua I le tofia ina o ni taitai. O ni taitai e le matau lea ngaina. O le tane al fafine to tas. Fe mai o lana whanau e whaatuatua. E le tā ua I la tau wau lava vale pe soli tu la fono. O toi ngā taitai la ia le e tala noa mai ai le tātou tusi le TAEAO. O lo wha manino ma whaatonuina mai ai e le apostolo le au auna le tua tito. Taitai e leo te manao e fili.
ma tō fia mai to tonu o lea ai ma lea ai a wale kalesia. O le tai e le matau le ngaina. O le tai o le tane al fafine to atasi lona winga. O le tai e tasi le ava. O le tane al fafine to atasi. Tolu, fe mai o lana whanau, e le i tā ua i la tau wau lava vale pe soli tu la fono i la tau. Amen. Se la le mata ngō fia o anga waa au mai e le apostolo, matala noa tu ai li tangata o tito, mea lea no tu ina i oi ke reta. Na ia e whaatonu ina mea watu toi, ma ia e tō fia toi ina i lea ai ma lea a ai. Amen. I ia lea tua, e se ma le whaamaoni, o le upua lea tua. Au tā pena ai si o tātou watunu, i le nei fo iwa yaso, sa molo watunu pele. Mamana o mia ni tai fou, mamana o mia ni tai a mi o tonu, mamana o mia ni tai fin maitala tuspa ia o i la tou, e le matau leanga ina. Mana o mia ni tai o le tane al fafine to tas. Ona winga tai e tasi le ava, tasi to lua. Mi ia li. Mi ia le tua. Aftai fo ile tua ile. Fesoso ani mai, nei TAEAO le tātou MALØ TAEAO FAALEAGAGA. Ia lea ua moli atu mo oi, sa molo watu pele. Hallelujah. Au tā pena ai mole, nei fo iwe aso whainga whiwhilinga so tātou atu. Au wal tala to spaia e te tau lava i le tai. Po i la tau o tō fia mole ngā luenga, ona le matau leanga ina o ia. Amen. Ia le li, tau lava. Ia o sili, o ai toa i ngā tai o lo e hina ngalo, e tu rai mai le sāsi o tātou wa tunu, le si paia inga leo le a o lo luma nai nei. Au te manatu Samoa o le tutu la au atu lea lau pol kalame o le MALØ TAEAO FAALEAGAGA. Fili ni tai fou. Au ai te tau lava o na le matau leanga ina i la tau. Fe mai o tai o tau si mea le tua. O tai e le fina o vale i la tau. I ia le li. I ia le tua. Ia leo tātou wawa aia ia nei taimi ia. Tele le fina wa inga, wa tele le tau le ngaina. Ia le li. O tele le fina wale, o tele le ita ngō fie, o tele le inu tele i waina, ngai to tonu o tātou tusi. Mai wa tele le fasi tangata. Amen. O toi ngā tai ia le tātou te mana na oi. I o nai a te oe le tali. A upu ia le apostolo i lona tusi whawhaiwha au tama i o Timoteo ma Tito mea lena o tuina i oi gereta. Ina ia e whaatonu ina mea ua totoi. Ma ia e tō fia toe ina i lea ai ma lea ai. O lona uina. O lo tau mai a te i tātou. O lai ei te i tai tono o le kalesia. O lai ei te i tai i to tonu o le nu. Ai fōlinga mai.
e leni tai le lei. E leni tai e ava i le atua. E leni tai e whaia le ami o tonu o le atua. E leni tai e tausia vā i la tau. E leni tai e whaatua la tau whanau ma soli tu la fono la tau whanau. I leli. Al tai Whai mai le thionga le tua. A wai ta tau lava o na le matau le angaina i la tau. A wau i la tau o le au na tau si mea le tua. E le fina vale, e le itango fie, e le fastangata, e le inu tele waina, e le manu i oloa. Olona wina, o le tai e alofa. O le tai e whaamua tangata. O le tai e le manatu whaapito. O le tai e le saili mea. Ai whai mai le apostolo i a tito. O to inga tai a leo te manao i tono o le kalesia. O e alo lofa i tangata isi. I ia leli. O e alo lofa i e a mio le lei. O e whaatua, o e a mio tonu, o e a mio tua, malele ngau ia, o e tau fi mau i le upumoni a le tua, whaapei ona a o ina ai o ia. I ia leli, meila ia le whaai unga lava o le tatou mau ni taea, meila fionga le tua, tito, ina ia mawhaia i lato, polenu, o na apoa i atu i le mata upu e olai ma oa i atu i e finau mai. So it's a challenge for all of us. Ai mai se sa moa lo watu no pele au ta pena mo tatou whamoe moe ole nei fo iwa yaso le whainga whiwhilinga se o tatou atu. Ta whaalongo i lungo penga te whailangi mo tatou wawai filifili ma le poto. Whai ona tutula au atula u maluta e au whaleanga. Filifili whaatasi ma le atua. O ato i ngā teitai a tātou te saili ai. O aitu ai ngā teitai o lo tātou mana nao ai. Tātou mana nao i teitai e le fia i le upu o le atua. Tātou mana nao i teitai e le whai alfina ngalo o le atua. Tātou mana na o tai la tau te tai na atu i tātou i le whaafanonga malai. Ai whai mai tito o e tā ofi le upumoni. O e whaia le ami o tonu o le atua. O e le manu i oloa. O e alo lofa i tangata ese. O e whai le ami o atua. O le laua lunga o nei mea ina ia mawhaia ia o nā apoa i atu i mata upu e olai ma oa i atu ai i e whina o mai ate i lato ma luta e au whaaleanganga moli atu mo oi lau maota mo lau laua e leo se tama i ngā luenga le whaife au po le au na le tua na tuu ina ai le apostolo i tonu o le kalesia i Kerita ina ia toe totofi ni tai fou mo le no. Tai e le itango fie. Tai e le fina vale. Tai e le fasio tangata. Tai e le manu i oloa. A o le tai e alofa i tangata esi. O le tai e le manatu whaapito. Tai e o le whaatuatua. O le a miotonu. O le whaia le fina ngalo o le tua, o le tā ofi le upumoni. Hallelujah. Vi ia le tua. Maluta e au whaaleanganga. Sa molo watu no pele. Filifili ni tai fou. Tito o le melean o tuinai o i Kereta. Ina ia e whaatonu wina i mea wa totoi.
I nā te tofi ia o toi ina I lea ai, ma lea ai, ma lea ai. O I la tau o e le matau leanga ina. O le tane al fafine to atas. Yeah. Praise the Lord. Ni ia lea li. O le ale wha mauningo le mea lea. Fe maile tala la apostolo ia tito I e mātaala I le mea nei. Pea ono wha asoa atu le malu tae o whaleanganga. E nei tae au sa molo atu no peli. O lai ai tai. A le ua wha atonu e le apostolo tito. E toi to tofi ni tai mole e kalesia. Lono winga e fōlinga mai o lai ai tai. Au tai leanga. Tai e le mata tau I le atua. Tai e le whaamua fina ngalo o le atua. O tai e le manatu e le alofa I tangata. Anga whai mai e tala la apostolo. Au tai ia tito o te manao ai. E tū lai mai, fili mai la tō. O le whaatua, o le a mio tonu, o le a mio atua, o le taofi le upumoni. Whaapei o na aoa o ina ai la tō. Ina ia mawhaia I la tō. O na apoapo ai atu I mata upu e ola ai le kalesia, e ola ai le nuu, e ola ai le atu nuu. Ma o ai atuaila ia I la tō o e fina o mai. E leska mai kai lea ua. Tala noa atua I le apostolo I le tangata o tito. Tito, neanga I toa tele o e soli tu la fono. Ua tau tala I upu e lea o ngā ma whaasese ai tangata I toa tele. Ai whai mai ai sili musa I toi ina o tai o whai taulanga sili o si taulanga. Amen. Ale mea lea no utu ina I oe tito I gereta ina I e whaatonu ina I mea watu toi. Amen. Aisea, leanga e ta tau mele whamalose la apostolo ia tito tangata lava le whaia le mea lea o le tala I upu lea o ngā tala I upu e whaasese atu. Whai mai e ta tau ina punitia o lātou mutu. Au lātou whaaliu se I tangata e tō tele. Ma o atu malele ta tau. Ina ia maua I lātou leo loa. Ina ua mata pea I lātou. E lo mea nā leo tātou wawa ai e sā mua leitai. Tasi ale mea langa fia alu le si lungon no fōa. Fia sau whae no fōa o le mata pea. O le manao I oloa. A whai mai le apostolo ia tito. To tofi ni tai fōu. Tai e le manu I oloa. Tai o e alo lofa I tangata esi. Tai e whaia le ami o tonu o le atua. Tai e alo lofa I tangata. Amene. Ai sili ma le laua lunga o le tai e tau fi mau I le upu moni a le atua. Mai le o tala apostolo, malu tae o whaaleanganga. Tito, e ta tau ina punitia o lātou mutu. A wawa lātou whaali liu se tangata e tō tele, ma o ao male le ta tau. Le angal makua mata pea o tangatana. I eleri. Manuia le atua ia te oe le TAEAO Samoa o tātou malu TAEAO whaaleanganga nā tāpe na marisunga le whaawhiangainga ia thiu mo tātou ai maino ma maule ala ia saunia I tātou uma ia wā tātou ai ainga meita mafon ia uli manuia tele le aso so I fua ma ia manuia